Hello everyone. So today we will study that how do we find out the inverse of a 3 cross 3 matrix. So here you are given a 3 cross 3 matrix whose first row is 0, 1, 2, the second row is 1, 2, 3, and the third row is 3, 1, 1. So when we need to find the inverse of a matrix with the help of row operations, we firstly prepare an arrangement which is A is equals to I A. दैट मीन्स आपने ए मैट्रिक्स को एज अ प्रोडक्ट ऑफ आइडेंटिटी मैट्रिक्स एंड ए लिखा है. Obviously, when you multiply a matrix by identity matrix, you will get the same matrix. So this equation is always true. अब आप क्या करोगे? In this equation, you will be performing row operations on the left side so that A को आप eventually convert कर दो identity matrix में. When you will be performing the operations on A on the left side, the same operations will be performed on the identity matrix on the right side. So eventually, you will reach to an arrangement जिसमें left side पे you will be left with identity matrix, right side में the identity matrix will be converted into some other matrix, and with that you will be having A. So this basically gives you that I is equals to BA, and we know that दो matrices का product अगर identity matrix आ रहा है, that means one is the inverse of the other. That means here we have B is equals to A inverse. So eventually जब आप इसे solve करोगे and you will get an arrangement like this, that means B will be the matrix which will be the inverse of A matrix. So let's proceed. How do we do this? Firstly, we write down the matrices in the given arrangement. This is equal to the identity matrix, that is 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. And with that we have A. अब सबसे पहले जो इसमें आपको नोट करना है, that is the red boxes you see here are called pivot positions. They are the diagonal entries of the matrices और इन्हें हम कहते हैं pivot positions. जो ये pivot positions होती हैं, इनमें हमेशा ही एक नॉन जीरो नंबर होना चाहिए, तभी आप इनवर्स निकाल पाओगे. बट हियर यू कैन सी जो आपकी फर्स्ट रो है, फर्स्ट रो का जो पिवट है उसमें यू हैव अ जीरो. दैट मीन्स दिस ऑपरेशन विल नॉट बी पॉसिबल. सो सबसे पहले वी विल फिक्स दिस. एंड हाउ डू वी फिक्स दिस? वी परफॉर्म a row operation wherein we interchange the first and the second row. Now, if we interchange the first and the second row, we get that the pivot position in the first row is no more non-zero. I mean, it's no more zero. So now the first position, the first pivot position is not zero. So that means this arrangement is perfectly good. And similarly, you will be changing the rows of the identity matrix. Now this is your matrix and your first pivot position is this. अब जो आपको करना है वो ये है कि जो भी आपकी पिवट पोजीशन आती है, आपको उसके नीचे की एंट्रीज इन द सेम कॉलम आपको जीरो करनी है. एंड नाउ बाय चांस जो आपकी सेकंड रो में एंट्री है वो पहले से ही जीरो है, सो यू नीड नॉट टच दैट. बट फॉर द थर्ड रो टू बी जीरो, हम फर्स्ट रो को यूज करेंगे. सो हाउ डू वी डू दैट? इफ वी डू रो 3 टेंडिंग टू रो 3 माइनस 3 रो 1, अगर मैं ये ऑपरेशन लगाती हूं तो दिस विल बिकम जीरो, राइट? सो वी विल डू दिस ऑपरेशन ऑन द होल अरेंजमेंट. नाउ यू कैन सी जो आपकी फर्स्ट पिवट पोजिशन है उसके नीचे की एंट्री जीरो हो चुकी है. नाउ मूविंग ऑन टू योर नेक्स्ट पिवट पोजिशन. द नेक्स्ट पिवट पोजिशन इज दिस. सो अब आपको क्या करना है? इस पिवट पोजिशन के नीचे की एंट्री आपको जीरो करनी है बाय यूजिंग द सेम पिवट पोजिशन. रिमेंबर, जब भी आपको नीचे की एंट्री जीरो करनी होंगी तो आप उसी पिवट का यूज करोगे. सो हियर आई कैन डू इज R3 टेंडिंग टू R3 प्लस 5R2. Right? This operation will make the entry 0. So what do we do is,
And now your last pivot position is this. अब सबसे पहले आप क्या करोगे, जितनी भी आपकी पिवट पोजिशंस हैं, दैट मीन्स ऑल योर डायगोनल एंट्रीज, दे शुड बी 1. सो बाय चांस जो आपकी फर्स्ट पिवट पोजिशन है और जो सेकंड पिवट पोजिशन है, दे आर ऑलरेडी 1. सो व्हाट डू यू डू नेक्स्ट इज दैट you make your third pivot position 1. And how do we do that? We perform a row operation which is R3 tending to half of R3. Alright, when you perform this row operation, what do you get? So this is what you get when you perform this operation. Now these are your pivot positions and you have reached to an upper triangular matrix. That means जो आपका lower triangular है वो 0 है. अब आपको क्या करना है? You have to perform the same operations upwards. That means जो आपकी pivot positions हैं, which are these, the diagonal entries, आपको इनके ऊपर की सारी एंट्रीज को जीरो करना है यूजिंग दीज पोजिशंस. दैट मीन्स इस रो को यूज करके मैं इसके ऊपर की एंट्री जीरो करूंगी एंड इस रो को यूज करके मैं इसके ऊपर की एंट्री जीरो करूंगी. सो लेट्स सी हाउ डू वी डू दैट. So now we convert this matrix into the diagonal matrix, and for that we perform the row operations. Firstly, what do we do is row 2 tending to row 2 minus to row 3. So what do we get after this is this is what we get when we perform this row operation. Now we make this entry to be 0 using the third pivot. So what we do is row 1 tending to row 1 minus 3 row 3. So what do we get? When we perform the same operation on the right hand side matrix, we get minus 15 by 2, 11 by 2, minus 3 by 2 in the first row, and the rest of the rows remain the same. Now the only entry which is left is this. So we use the second pivot position to make this 2 0. So what do? We perform the row operation R1 tending to R1 minus 2 R2. So what do we get? On the left hand side, we obtain the identity matrix. And on the right hand side, our first row becomes 1 by 2, minus 1 by 2, 1 by 2, minus 4, 3, minus 1, 5 by 2, minus 3 by 2, and 1 by 2. So we have finally reached to a stage where we have the arrangement I is equals to, say this is a matrix B, into A. That means B is equal to A inverse. Now always remember, जब भी आप row operations करेंगे, for example here I did R1 tending to R1 minus 2 R2, तो आप R2 को 2 R2 से replace नहीं करोगे. You just need to change the row जिसमें आपको changes लाने हैं. आप दूसरी row जिसे use कर रहे हो उसको आप as it is ही छोड़ोगे. You will not make any changes there. So after performing the row operations and making the left hand side matrix as the identity matrix, you here have the inverse. And now the B matrix, you can write it down again, is 1 by 2, minus 1 by 2, 1 by 2, minus 4, 3, minus 1, 5 upon 2, minus 3 upon 2, and 1 upon 2. So this is your inverse matrix. In this way, you can find out the inverse of all 3 cross 3 matrices by performing elementary row operations. I hope you have got this concept. If there's any doubt or if you want to ask anything, please mention in the comment section. Thank you.